lalikira mawu. Nkhani ya chipulumutso cha munthu si nkhani yoyenera kuyitenga moyesa. Ichitu n'chifukwa chake mpingo wa Kaphiri SDA ku Lilongwe ukuyitana nonse ku msonkhano wa chisisimuso wa masabata atatu kuyambira pa 10 Septemba mpaka pa 30 Septemba 2023 omwe udzikachitikira pa Chazamsozi Ground madzulo aliwonse kuyambira 5 o'clock. Mutu wa msonkhano umenewu chipulumutso simasewera, Afilipi 2:12, ndipo mlaliki mu msonkhano umenewu ndi Evangelist Resa Mponda. Kudzikakhalanso nyimbo za uthenga wabwino, maphunziro azathanzi ndi zina zambiri. Anthu ozungulira Chazamsozi Ground ndi inu ena nonse tidzikakumana kumeneku pamene tikusendeza chifupi ndi chipulumutso chathu. Mzimu wa Mulungu. Titatha kudziwa ndi kuzindikira kunena kuti ndizoonadi ndipo ndizachidziwikire, tinayenera ife kuwerenga buku la chilamulo. Tinayenera ife kutsatira zonenedwa ndi zolembedwa mu buku limeneli, buku la chilamulo. Yesu analamula choncho nauza Aisraeli kalelo. Akhristu ndokhulupirira inde atumwi kalelo chinali chikhalidwe chawo kuwerenga buku la chilamulo. Koma titatha kudziwa ndi kuzindikira ichi, ilipo nyengo imene nthawi zina powerenga zinthu zina zimamveka ngati kuti Yesu anasintha, chilamulonso chilibe kanthu. Monga tinaphunzitsana phunziro la dzulo mmene Yehova amatiuza kuti pali kusiyana pakati pa zinthu zamoyo, pali zamoyo zodyedwa komanso pali zamoyo zosadyedwa. Phunziro la dzulo Yehova anatiuza m'malemba mwake pali zinthu zodetsa komanso zosadetsa, ndipo izo zimene zili zodetsa inu ndi ine sitikuyenera kudya. Koma pali nyengo zina zimene pakuwerenga mawu zimamveka ngati kuti Yesu atabwera anasintha, ndipo palibenso kusoweka konena kuti munthu akasiyanitse pa nkhani ya zakudya zimene zinalembedwa mu chilamulo cha Mose. Akonza munthu kudya chinthu china chilichonse. Tatiyeni tione kodi Yesu anayeretsa zakudya motani. Mateyu chapter 15 verse 1 mpaka 11 akuti, pomwepo anadza kwa Yesu Afarisi ndi alembi ochokera ku Yerusalemu nati, ophunzira anu alumpiranji miyambo ya makolo, pakuti sasa mbamanja pakudya? Ndipo iye anayankha nati kwa iwo, inunso mulumpiranji lamulo la Mulungu chifukwa cha miyambo yanu? Pakuti Mulungu anati, lemekeza atate wako ndi amako, ndipo wakunenera atate wake ndi amache zoyipa afe ndithu. Koma inu munena, amene aliyense anena kwa atate wake kapena kwa amache, icho ukanathandizidwa nacho nchoperekedwa kwa Mulungu, iyeyo sadzalemekeza atate wake. Ndipo inu mupeputsa mawu a Mulungu chifukwa cha miyambo yanu. Onyenga inu, Yesaya ananenera bwino za inu ndi kuti, anthu awa andilemekeza ine ndi milomo yawo, koma mtima wawo uli kutali ndi ine. Koma andilambira ine kwachabe ndi kuphunzitsa maphunzitso malangizo a anthu. Ndipo iye anayitana makamuwo nati kwa iwo, imvani nimudziwitse, si chimene chilowa mkamwa mwace chiyipitsa munthu, koma chimene chituluka mkamwa mwace ndicho chiyipitsa munthu. Tsiku limeneli Yesu Kristu anali kuyenda ndi ophunzira ake, ndipo zinachitika ophunzira ake ankadya chakudya osasamba m'manja. Ndipo pa miyambo ya Yuda anachikhazikitsa kuti sikoyenera kudya chakudya osasamba m'manja. Ukadya chakudya, ukagwira chakudya osasamba m'manja, chakudyacho chimakhala chodetsedwa. Ndipo mu tsiku ili ophunzira ake ankadya chakudya osasamba m'manja. Ndipo Ayuda anamfunsa, ine alembi ndi Afarisi, chifukwa chani ophunzira anu akuchita ichi chimene sakuyenera kuchita? Koma mwambo uwu chochitika ichi kuti ukagwira chakudya osasamba m'manja silinali lamulo la Mulungu, unali mwambo wa anthu. Ndiye Yesu Kristu anayankha, inuyo chifukwa chani mumaphwanya chilamulo cha Mulungu chifukwa chofuna kulemekeza miyambo ya makolo? Ukapitirira nayo nkhaniyo, Yesu Kristu anapitirira nanena,
imvani anthu inu imudziwe si chimene chilowa mkamwa mwace chiyipitsa munthu, koma chimene chituluka mkamwa mwace ndicho chiyipitsa munthu. Anthu ena pakumva mawu awa zimamveka kuti Yesu Khristu akunena kuti zakudya zodetsedwa zomwe tamva dzulo ayi tsopano sizimayipitsa munthu iyayi, cholowa mkamwa sichiyipitsa munthu iyayi, koma zotuluka inde mkamwa mwake mwa munthu. Koma musayiwale kuti choyambirira amene ankakambirana nkhani anali Ayuda, ndipo chakudya chimene chinalipo mu tsiku limene si chimodzi mwa zinthu zimene Yehova ananena kuti ndi zodetsedwa. Tiye tipitirire nayo nkhani timve cholowa mkamwa mwa munthu sichiyipitsa koma chotuluka. Mateyu chapter 15 verse 12 mpaka 14 akuti pomwepo anadza ophunzira nanena kwa iye, mudziwa kodi kuti Afarisi anakhumudwa pakumva chonenacho? Koma iye anayankha nati, mmera wonse umene Atate wanga wakumwamba sanaudzala udzazulidwa. Kawalekeni iwo ali atsogoleri akhungu, ndipo ngati wakhungu atsogoza wakhungu onse awiri adzagwa mbuna. Atapita Yesu Khristu atatha kuyankhula cholowa sichiyipitsa koma chotuluka, atapita pambali ophunzira ake anamuwuza, zija mwayankhula zija ayi ndithu Afarisi sanakondwere nazo. Yesu Khristu anati zilibe kanthu, chiphunzitso ndichochitika chimene Atate wanga sanachipereka chiyenera ndithu kuzulidwa. Chinthu chimenecho asiyeni ali otsogolera akhungu komanso otsogozedwa onso akhungu. Kenako kupitirira Mateyu chapter 15 verse 15 akuti ndipo Petulo anayankha nati kwa iye, mutifotokozere ife fanizoli. Munjira ina akunena kuti mawu amene mwayankhula aja inde tawamva, koma ngakhale ife tomwe ophunzira anu sitinamve, tili kumbali kuno, tatiululireni fanizo lija limene mwayankhula pagulu paja. Munjira ina Petulo ndi ophunzira ena anamvetsa kuti chinoyankhula Yesu pakunena kuti cholowa mkamwa sichiyipitsa koma chotuluka sanali mawu achindunji koma linali fanizo, ndipo anaunguza mmutu mwawo sanapeze tanthauzo la fanizo limeneli. Chifukwa chake anamfunsa Yesu kumbali, tatiuzani fanizo mwayankhula lija likutanthauza kuti chani? Mateyu chapter 15 verse 16 mpaka 20. Ndipo iye anati, kodi inunso mukhala chipulikire? Simudziwa kodi kuti zonse zakulowa mkamwa zipita m'mimba ndipo zitayidwa kuthengo, koma zakutuluka mkamwa zichokera mu mtima ndizo zipitsa munthu? Pakuti mu mtima muchokera maganizo oyipa, zakupha, zachigololo, zachiwerewere, zakuba, za umboni wonama, zamwano. Izi ndizo zipitsa munthu, koma kudya osasamba m'manja sikuyipitsa munthu iyayi. Yesu Khristu waifotokoza fanizo kuti chimene ndimakambatu ndichi, maganizo a munthu amayipitsa munthu, chifukwa mumtima mwa munthu ndi mmene amaganizira zoyipa ndi zonyasa. Dama limachoka mu mtima, inde zamadano zimachoka mu mtima, zonyasa zosiyanasiyana zimene anthu amapanga zimachoka mu mtima. Ndiye miyambo ya makolo ndiyoyipa imene Afarisi amapanga imachoka m'maganizo mwawo. Pakuyankhula ichi ndimanena ndiwo, komano kudya chakudya osasamba m'manja sikumayipitsa munthu. Kotero Yesu Khristu chimene iye ankakamba mu tsiku limeneli ndi nkhani yonena kuti chakudya chabwinobwino. Kale Ayuda anayika lamulo lawo lonena kuti ukachigwira osasamba m'manja chimakhala chodetsedwa. Ichi ndi chimene Yesu Khristu akuchinena kuti iyayi kugwira chakudya osasamba m'manja ndi umve inde, koma sikuti ndi lamulo la Mulungu kuti chimadetsa munthu. Mwichi Yesu Khristu sanamasule kunena kuti zija za ku Levitiko zilibenso ntchito iyayi. Ayi akukamba za nkhani imene Ayuda anayika kuti ukagwira chakudya chimakhala chodetsedwa ngati susamba m'manja. Chinthu china, masomphenya a Petulo. Linali tsiku lina limene Petulo anaona masomphenya, ndipo kuchokera m'masomphenya ameneyo pamakambidwa ndi kufotokozedwa chilamulo cha dzulo cholekanitsa zodetsa ndi zosadetsedwa chilibenso ntchito. Koma tatiyeni tiyamve masomphenya amenewa.
Machitidwe atumwi chapter 10 verse 9 mpaka 16 akuti koma mmawa mwache pa machitidwe atumwi chapter 10 pali nkhani zokamba za mkulu wina amene anali wa mitundu Korneliyo, amene iye anakhulupirira Yehova Mulungu wakumwamba, ndipo anali nalo khalidwe lopemphera kwa Mulungu wakumwamba komanso lopanga za chifundo, kufikira nakuti tsiku lina anadzera mngelo namuwuza mapemphero ako ndi za chifundo zako zafika pa mpando wa chifumu wa Mulungu. Upite utume anthu apite akamuyitane Petulo amene ali Simoni, inde akapita abwere naye kuti adzakuphunzitse mawu a Mulungu. Ndipo mu tsiku ili Korneliyo anatumadi anyamata atatu kuti apite akamuyitane Petulo. Machitidwe atumwi chapter 10 verse 9 mpaka 16 akuti koma mmawa mwache pokhala pa ulendo wawo aja amene anatumidwa ndi Korneliyo kuti akayitane Petulo, pokhala pa ulendo wawo iwowa mmene anayandikira mudzi, Petulo anakwera pa tsindwi kukapemphera ngati pa ora lachisanu ndi chimodzi 12 koloko, ndipo anagwidwa njala nafuna kudya, koma amene anali kumkonzera chakudya kunamgwera ngati kukomoka, ndipo anaona pathambo padatseguka ndi chotengera chili nkutsika chonga ngati chinsalu chachikulu chogwiridwa pa ngodya zace zinayi ndi kutsikira pa dziko pansi, mmenemo munali nyama za miyendo inayi za mitundu yonse ndi zokwawa za pa dziko ndi mbalame za mlengalenga. Ndipo anadzera mawu, tauka Petulo, ipa nudye. Koma Petulo anati, iye itwa Ambuye, pakuti sindinadya ine ndikhale lonse kanthu kawamba ndiko nyasa. Ndipo mawu anadzeranso nthawi yachiwiri, chimene Mulungu anayeretsa usachiyesa chinthu wamba. Ndipo chinachitika katatu ichi, ndipo pomwepo chotengeracho chinatengedwa kunka kumwamba. Hakunena kuti mu tsiku limene anyamata ochokera kwa Korneliyo anayandikira kufika ku nyumba kumene kunali Petulo, zinachitika Petulo anamva njala nakwera pamwamba kuti akapemphera inde masana 12 koloko. Ndipo akuyandikira kuti apemphera anakhala ngati wakomoka, ndipo anaona masomphenya, ndipo anaona kumwamba kunatsika chinsalu, ndipo chinsalu chimenechi chinakhala ngati chagwidwa mmalele ngodya zonse zinayi, ndipo pa chinsalu pamenepa panali zamoyo zonse za pa dziko lapansi zili pamenepa. Ndipo anamva mawu nanena, tenga Petulo, ipa nudye. Ndipo Petulo ananena, ayi Ambuye, moyo wanga wonse sinadyeko chinthu wamba, sinadyeko chonyasa china chilichonse. Petulo anaona napeza kuti chinsalu ichi zimene zili apa ndi zinthu zimene ndinaphunzitsidwa ndi kuwuzidwa kuti ndizodetsedwa ndizonyasa. Ngakhale mawu awo akumveka, ine zinthu izi sinadyepo. Munjira ina, ngakhale pamene Yesu anabwera ndi kutiphunzitsa inde zaka 3.5 sanatiphunzitse kuti zitidye, ndi chifukwa chake moyo wanga pofika lero sinadyepo. Ngakhale tsiku lija limene Yesu anayankhula cholowa m'kamwa mwa munthu sichipitsa, koma chotuluka ndinamvetsetsa zimene amakamba, ndi chifukwa chake pofika tsiku la lero chimenechi sinadyepo. Anakana Petulo, zinachitika mokwana katatu kumuwuza kuti idya, anakana, sinadyepo, chibadwire ni changa chinthu wamba, inde chinthu chonyasa chimene chili chodetsedwa. Ndipo mkati amasomphenya amene Yehova anayankhula mawu awa, chimene Mulungu anayeretsa usachiyesa chinthu wamba, chimene ine Yehova ndachiyeretsa usachiyesa chinthu chimenecho kukhala chawamba. Pochokera pa mawu awo anthu ena amati Mulungu akumwamba amamuwuza Petulo nakubweretsera pa saluzi zimene zingakhale kuziona zodetsedwa ndi zonyasa, koma ndaziyeretsa. N'chifukwa chake ndikukuwuza kuti udye. Kodi ichi ndi chimene Petulo anamva kuchokera m'masomphenya awa. Machitidwe atumwi chapter 10 verse 17 mpaka 20. Ndipo
pokaika Petulo mwayeka ndikuti masomphenya adawaona akuti chiyani. Akunena kuti Petulo hatamva masomphenya amenewa, hataona masomphenya amenewa, sanatsimikizike mtima kuti Yehova akunena kuti basi kwatha. Nyama zija zodetsedwa, zamoyo zija zodetsedwa, waziyeretsa ndi zoyera tsopano. Petulo anali nako kukayikira kuti koma masomphenya ameneyo akutanthauza chani kwenikweni. Kodi Yehova akundiuza kuti wasintha tsopano zamoyo zimenezi, zonyasa ndi zawamba zimene ndinazidziwa kale, waziyeretsa tsopano? Mawu akuti Petulo ali mkati mokayika, chinachitika ndi chani? Taonani amuna aja otumidwa ndi Korneliyo atafunsira nyumba ya Simoni, anayima pa chipata, ndipo anayitana nafunsa ngati Simoni otchedwa Petulo achezeredwako. Ndipo mmene Petulo analingalira za masomphenya, Mzimu ananena naye, taona amuna atatu akufuna iwe, komatu tauka nutsike ndipo upite nawo wosakayika, pakuti ndawatuma ndine. Petulo akukayikira masomphenya aja akutanthauza chani? Chomwe chinabwera ndi anthu atatu a mitundu amene anampeza iye namuyitana kuti ubwere kwa ife. Tatumidwa ndi Korneliyo amene watumidwa ndi Mulungu akuti mukatilalikire, mukatiphunzitse mawu. Ndipo Petulo anali nakobe kukayika chifukwa amitundu ndi Ayuda samayenderana. Amitundu ankatengedwa kuti ndi anthu odetsedwa. Komano Petulo pakukayika, Mzimu wa Yehova unamuuza nunena, usakayike, tsika nupite nawo kumene akukuuzako, chifukwa ndawatuma ndine. Machitidwe a Atumwi chapter 10 verse 28, ndipo anati Petulo kwa iwo, mudziwa inu nokha kuti sikuloledwa kwa munthu Myuda adziphatike kapena kudza kwa munthu wa mtundu wina, koma Mulungu anandionetsera ine ndisananenere aliyense ali munthu wamba kapena onyasa. Petulo akunena kuti ndamvetsetsa tsopano masomphenya aja chimene amanena, ndamvetsetsa tsopano chimene masomphenya ndinaona pamwamba paja amanena. Mulungu wandionetsera ine. Tonse tikudziwa bwino sikuyenera munthu Muyuda malingana ndi mawu a Yehova amene ali m'buku la chilamulo limene Ayuda anapatsidwa. Inde ndi Mose anauzidwa kuti asamaziphatike ndi amitundu chifukwa amitundu ndi odetsedwa. Ndipo monga Ayuda amakhala namatero samaphatikana ndi amitundu. Ndipo awa amene ankabwera kudzamuyitana Petulo apita akalalikire ndi aphunzitsa mawu anali anthu a mitundu. Ndi chifukwa chake Yehova anayamba wamuonetsa inde Petulo masomphenya amenewo. Ndipo Petulo anali kuzunguzika mutu akutanthauza chani, koma Petulo anamvetsa kumapeto kwake. Yehova wandiuza atatha kunena amitundu ndodetsedwa tisaphatikane nawo, koma muimfa ya Yesu wayeretsa tsopano. Petulo anamvetsetsa Yehova samakamba za nyama iyayi, Yehova samakamba za kalulu kumba mbira mbewa ayi, amakamba Yehova za anthu a mitundu. Masomphenya ataonedwa inde achinsalu pamene panali nyama zosiyana pakukayikira ndi kusinkhasinkha Petulo kumene zinabwera. Chimene chinabwera pansi paja sizinali nkhumba iyayi, chimene chinabwera pansi paja sizinali mbewa iyayi, chimene chinabwera pansi paja sizinali zinthu zonyasa ndi zodetsedwa. Amene anabwera anali anthu a mitundu. Ndipo Petulo anamvetsetsa ichi chimene Yehova Mulungu akumwamba makamba. Kotero ngakhale m'masomphenya awo chilamulo cha Yehova chikanayima, Yehova sanayeretse zinthu zodetsedwa, zinakakhalabe zodetsedwa. Amene anayeretsedwa ndi anthu a mitundu tsopano mu imfa ya Yesu Khristu. Mulandu okhudza mdulidwe. Chichachitika ichi chinachitika chochitika china chimene pakati pa Ayuda ena okhulupirira anali nako kuyembekezera kunena kuti a mitundu amene atembenuka mtima akasunge chilamulo cha Mose chonse cha nthunthu
kuphatikiziraponso chimene chinaperekedwa kwa iwo monga ana Israeli, kuphatikiziraponso mdulidwe. Machitidwe a Atumwi chapter 15 verse 1 mpaka 2 akunena kuti ndipo anadza ena kutsika ku Yudeya nawaphunzitsa abale nati, mukapanda kudulidwa monga mwa mwambo wa Mose simungathe kupulumuka. Ndipo pamene Paulo ndi Barnaba anachitana nawo makani ndi mafunso, abale anapatula Paulo ndi Barnaba ndi ena a iwo kuti akwere kuka ku Yerusalemu kwa atumwi ndi akulu kukanena za funsoli. Akunena kuti Chikhristu chitayamba kupita kwa mitundu, analipo ena Ayuda amene iwo mukuganiza mwawo ndi kumva mwawo amaona kuti amitundu akatembenuka ndi kuyamba kutsatira Mulungu akuyenera kusunga chilamulo cha Mose, kuphatikiziraponso mdulidwe, kufika na kuti anayamba kulalika ndi kuphunzitsa za ichi. Koma Paulo ndi Barnaba amene anali nako kusiyanitsa pakati pa chilamulo chimene chili chifuniro cha Mulungu kwa mtundu wa anthu monga anthu ake, komanso chifuniro cha Mulungu monga kwa Ayuda, anati iyayi zimenezo ndi za Ayuda, amitundu sizikuwakhudza. Ndipo mlandu unakula kufika na kuti sanamvetsetsane, kenako anapanga chiganizo tinyamuke tipite kwa atumwi ku Yerusalemu kumene kunali achina Petro ndi ena onse, tikafunse za nkhani imeneyi kuti kodi amitundu amene atembenuka mtima nayamba kutsatira Mulungu atsatirenso miyambo iyi inde kuphatikiza ya mdulidwe. Ndipo chinakomera kunena kuti anyamuke Barnaba ndi Paulo ndi anthu ena akafunse za chimenechi. Machitidwe a Atumwi chapter 15 verse 4 mpaka 5 akuti pamene anafika ku Yerusalemu analandiridwa ndi mpingo ndi atumwi ndi akulu, ndipo anabwerenzanso zonse zimene Mulungu anachita nawo. Koma anauka ena ampatuko wa Afarisi okhulupirira nati kuyenera kuwadula iwo ndi kuwauza kuti asunge chilamulo cha Mose. Ndipo anasonkhana atumwi ndi akulu kuti anene za mlanduwo. Ndipo pamene panali mafunso ambiri, Petro anayimirira nati kwa iwo, abale, mudziwa kuti poyamba Mulungu anasankha mwa inu kuti m'kamwa mwanga amitundu amve mawu a uthenga wabwino nakhulupirire. Ndipo Mulungu amene adziwa mtima anawachitira umboni nawapatsa Mzimu Woyera monga anatipatsa ife, ndipo sanalekanitsa ife ndiwo nayeretsa mitima yawo chikhulupiriro. Nanga bwanji tsopano muli nkumuyesa Mulungu kuti muyike pakhosi la kuphunzira goli limene sanatha kunyamula kapena makolo athu kapena ife, koma tilankhula, koma tikhulupirira tidzapulumuka mwa chisomo cha Ambuye Yesu Khristu monga iwo womwe. Machitidwe a Atumwi chapter 15 verse 19 mpaka 21. Chifukwa chake ine ndiweruza kuti tisavute amwe mitundu amene anatembenukira kwa Ambuye, koma kuti tilembere kwa iwo kuti asale zonyasa za mafano ndi dama ndi zopotola ndi mwanzi, pakuti Mose kuyambira pa mibado yakale ali nawo m'midzi yonse amene anlalikira akuwerenga mawu ake sunagogi masabata onse. Akunena kuti atumwi atayang'ana nkhani ananena kuti ayi sizoona, amitundu amene atembenukira kwa Mulungu sakusoweka akasunga chilamulo chonse cha Mose monga mmene Yehova anaperekera kwa ife. Ayi ife monga mmene talandira Yesu tikhala nacho chidziwitso nawonso amitundu ndi chimodzimodzi, ndipo Mulungu akumwamba sanalekanitsa mmene takalalikira kwa mitundu nakhulupirira iwo alandira Mzimu Woyera monganso mmene tinalandirira ife. Kotero miyambo ya ife monga Ayuda imene tidziwa sitikuyenera kuwapatsanso amitundu kuti anyamule, koma tialangize za chinthu ichi kuti apewe zinthu zoperekedwa ku mafano, komanso apewe zinthu zopotola, komanso apewe dama. Munjira ina Petro akunena kuti chilamulo chimene tinapatsidwa monga Ayuda monga mtundu wa anthu amitundu chimenecho sakuyenera kuchita nawo,
koma apewe zoperekedwa ku mafano. Chimene chinaipa ndi zoperekedwa ku mafano chinali chani? Petro pakukamba kuti apewe zoperekedwa ku mafano akutanthauza kuti pali nyama inde zimene zimaperekedwa monga nsembe ku milungu ya mafano. Ndi akuti ikoza kukhala ng'ombe, ikoza kukhala mbuzi, koma imene yaperekedwa ku milungu ya mafano, zimenezo anthu amene atembenukira kwa Mulungu sakuyenera kudya nawo. Ndi chifukwa chani sakuyenera kudya nawo? Ndi chifukwa chonena kuti chinthu chimene chaperekedwa ku mafano chimakhala chinthucho chonyasa ndi chodetsedwa. Pa chifukwa chimenecho monga Mulungu analekanitsira kuti pali zodetsedwa ndi zinthu zabwino, sakuyenera mitundu kudya choperekedwa ku mafano, chifukwa choperekedwa ku mafano chimakhala chinthu chodetsedwa. Monga anthu a Mulungu sakuyenera kudya komanso mwanzi kapena kuti chinthu chopotola chimene simunachizinge ndi kutulutsa mwanzi musachidya, chifukwa mukachidya mudyera kumodzi ndi mwanzi. Ndipo monga mama wa Mulungu, malamulo a Mulungu amene taphunzira dzulo, Yehova akuletsa inde khalidwe lodya mwanzi. Ngati tikufuna tidye chinthu tichizinge mwanzi uchoke. Mukhoza kuona kuti Petro sanaphwanye kapena kuchotsa chilamulo chakulekanitsa zinthu zodetsedwa ndi zinthu zimene zili zabwinobwino. Analetsa kunena kuti amitundu asasunge chilamulo choperekedwa kwa iwo monga Ayuda, monga mtundu wa anthu. Chifukwa ku chilamulo cha Mose kunali zinthu zimene Yehova anayankhula zija zimene zili malamulo 10, komanso kunali zinthu zimene Yehova anayankhula zimene Mulunguyo amayembekezera kuti munthu monga munthu wake, munthu monga mwana wake achite. Sakuyenera kudya zinthu zodetsedwa monga tinaphunzitsira dzulo. Ndipo mu chilamulo cha Mose munalinso malamulo amene amakamba za ana Israeli monga mtundu wa anthu. Pa chimenecho amene watembenukira kwa Yehova sakusoweka kusunga chilamulo cha Mose komatu choperekedwa kwa ana Israeli monga mtundu wa anthu. Koma pa nkhani zodetsedwa Petro anakana kale, inde muvumbulutso lija sindinadya ine chinthu chodetsedwa. Ndipo pakuwauza mitundu akunena Paulo, akunena Petro sakuyenera kudya zoperekedwa ku mafano, chifukwa zoperekedwa ku mafano nazonso ndi zinthu zimene zili zodetsedwa. Chotero chilamulo chakulekanitsa zodetsa ndi zosadetsa chinakaimabe ndipo chikanalipo. Ndipo Petro akupitiriza kunena kuti za chilamulo cha Mose tisadandaule nacho, chifukwa Mose ali nawo anthu amene amaphunzitsa za chilamulo chake m'midzi yonse imene okhulupirira alimo. Ndipo la Sabata lililonse amakhala akuphunzitsa anthu za chilamulo. Kotero apa tingowauza zimene zili zofunika pano zimene akuyenera kupewa. Zina zopitiriza kuphunzira chilamulo cha Mose aziziphunzira la Sabata lililonse, chifukwa alipo anthu akumulalikira Mose kapena kuti akuphunzitsa chilamulo la Sabata lililonse. Kotero Mulungu akumwamba sana sinthe ngakhale kudzera mwa atumwi inde mu meeting mu mkumanowu kuti amitundutu sakuyenera kusunga chilamulo cha Mose. Ayi, anangokamba zimene zinali zofunika kwambiri mu tsiku limenelo ndi mu nthawi imeneyo. Ndipo kukuphatikiziranso kukupewa inde zinthu zodetsedwa, kuphatikiziranso zoperekedwa ku mafano. Koma chilamulo cha Mose chinapitirira kulalikidwa inde ndi kuphunzitsidwa m'masunagogi akalewo. Ndipo ngakhale lero tikamakamba nkhani ya chachikumi ndi nkhani imene ili mu chilamulo cha Mose inde mu chipangano chakale. Ndipo ngakhale mu chipangano chatsopano chimene anali kutolera chachikumi anadziwa bwanji, anachipeza mu chilamulo cha Mose chimene iwo ankaphunzitsana la Sabata lililonse. Kotero ngakhale atumwi sanasiye kuphunzitsa chilamulo cha Mose chinapitirirabe. Tikapitirira nawo Baibulo timafikaso pa nkhani imene imavuta ya pa 2 Kolose chapter 13 verse 14, imene Paulo mukuyankhula mwake amamveka ngati kuti zilibenso ntchito zomatsatira mawu a Mulungu.
zilibenso ntchito zotsatira chilamulo cha Mulungu, chifukwa zimenezi zinatha, anazikhomera pa mtanda Yesu Khristu. Akolose chapter 2 verse 13 mpaka 14 akunena kuti ndipo inu pokhala akufa mzolakwa ndi kusadulidwa kwa thupi lanu anakupatsani moyo pamodzi ndi iye mmene adatikhululukira ife zolakwa zonse, adatha kutifafanizira chapa ifecho cholembedwa zoyikikazo chimene chinali chotsutsana nafe, ndipo anatichotsera pakatipo ndi kuchikhomera ichi pa mtanda. Paulo akunena kuti mmene ife tinali ochimwa, inde ndotayika ndi kukhala akufa mu thupi, inde ndi kukhala akusadulidwa kwathu, Yesu Khristu anatikhululukira mphulupulu zathu, ndipo anatichotsera cholembedwacho chapa ifecho chakutsutsana ndi ifecho, inde ndi kuchikhomera pa mtanda. Pakumva inde mawu awo zimamveka ngati kunena kuti chilamulo Yesu anachikhomera pa mtanda, sitikusowekanso konse kusunga chilamulo cha Mulungu akumwamba. Koma izi kodi ndi zimene Paulo ankakamba mawu aja amene anenedwa kuti cholembedwa chapa ifecho chotsutsana ndi ifecho ndi mawu amene mchizungu akunena kuti handwriting of ordinances. Munjira ina muchilamulo cha Mose munali malamulo amene amakamba zinthu zimene Mulungu akumwamba akufuna: usabe, usaphe, usachite chigololo, usadye ichi, usatere. Ndipo pambali pa malamulo opereka oda kapena kuti dongosolo la mmene Mulungu akufuna zinthu ziyendere, panalinso chilamulo chimene chimafotokoza kuti munthu akachimwa, munthu akapalamula, mukuyenera mumpange chani. Ndipo chilamulo chimenecho ndi chimene Paulo akutifotokoza monga handwriting of ordinances. Munjira ina pamene munthu anachimwa, pamene munthu wachimwa amakhala waswa chilamulo cha Mulungu, ndipo pamene waswa pamabwera chilamulo tsopano chakumutsutsa kuti akuyenera kufa, chakumutsutsa akuyenera kulangidwa, amayenda nacho chilamulo chimenecho. Koma pamene Yesu Khristu anafa, mwana wa Mulungu osachimwa, mwana wa Mulungu osapalamula, anakatenga milandu yonse, inde zonse zakutitsutsa kuti tikuyenera kulangidwa, tikuyenera kufa, zimenezo anazinyamula Yesu nakafa nazo pa mtanda. Kotero ngongole ya inu ndi ine inalipiridwa. Ichi ndi chimene Paulo akukamba, osati kuti Yesu pakufa anabwera kudzachotsa chilamulo kakhomedwa nacho pa mtanda. Ayi, Yesu kubwera pa dziko lapansi amadzalipira ngongole ya tchimo. Chilango cha tchimo ndi imfa, chilango cha tchimo ndi punishment yochoka kwa Mulungu. Pamene tachimwa, chilango chimakhala chikutitsatira, chikuyenda pambuyo pathu. Potero Yesu Khristu panalibe njira ina yoti chilango chimenechi ndi kuchoka. Chifukwa chake iye anabwera kudzafa kutichotsera chilango chimenechi. Sanabwere kudzachotsa chilamulo, koma anabwera kudzachotsa zotsatira zimene zimayenera kuti ife tilandire mwa chilamulo cha Mulungu monga anthu ochimwa. Kotero Paulo sakukamba za nkhani yonena kuti Yesu anakhomera chilamulo pa mtanda ndipo sitikuyeneranso kuvutika ndi kusunga chilamulo. Ayi, koma anakhomera pa mtanda zotsatira zakuswa chilamulo cha Mulungu wakumwamba. Akolose chapter 2 verse 15 mpaka 11, atavula maukulu ndi maulamuliro anawaonetserapo nawagonjetsera nako. Chifukwa chake munthu aliyense asakuweruzeni inu chakudya kapena chakumwa, kapena nkunena tsiku la phwando, kapena tsiku lokhala mwezi, kapena la Sabata. Ndizo mthunzi wa zinthu zili nkudza, koma thupi ndi la Khristu. Imafika nyengo ndi nthawi yonena kunena kuti mumumva Paulo akukamba kuti zija timavutika nazo mu chilamulo, inde zokhuza zakudya, inde zokhuza masabata, zimene zija ndi mthunzi chabe wa zinthu zimene zili nkudza, koma chinthu chenicheni ndi Yesu Khristu. Ndithu Yesu Khristu anafotokoza bwino ku Mateyu kuti iye anabwera kudzakwaniritsa chilamulo, kutanthauza kuti zinalipo zinthu zimene zinalembedwa m'chilamulo zokhudza Yesu Khristu, ndipo pakubwera kwa Yesu zinthu zimenezo zinakwaniritsidwa. Ndipo Paulo akukamba za zinthu zimenezo kuti
pali zinthu zimene zinali mchilamulo zimene pakubwera kwa Yesu zinakwaniritsidwa chifukwa zinali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza, ndipo chinthu chenicheni ndi Yesu Khristu. Koma kumavuta ndi kusiyanitsa kunena kuti zinthu zimene zinali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza ndi chani, nanga zinthu zimene si zinali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza ndi chani. Ndithu Mulungu akumwamba anapereka zochitika mu Israeli, zochitika mu chipembedzo zimene ndi zinali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza, ndipo chokudzacho chinali Yesu Khristu. Analipo masabata kapena kuti masiku akupumula amene Yehova anapereka, amene anali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza, ndipo chinthu chenichenicho chinali Yesu Khristu. Ndipo Paulo pa buku la Akolose chapter 2 verse 15 mpaka 11 akukamba inde za zinthu zimenezi. Baibulo lachichewa pakumasulira inde mawu awa onena kuti sabata analemba sabata monga tsiku limodzi, koma kumawu amene akuchokera achizungu it's Sabbath days, masabata osati sabata monga limodzi. Tikakamba za tsiku la sabata monga limodzi tikukamba za lamulo la malamulo 10 lachisanu ndi chiwiri, ilo ndi sabata. Koma chimene akukamba Paulo akukamba za masabata kuti alipo masabata, alipo masiku akupumula amene anapatsidwa, amene anali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza, ndipo chenichenicho anali Yesu Khristu. Kotero pamene Yesu anabwera sizikusowekanso inu ndine tikapitirize kusunga zinthu zimenezo. Ayi, ndipo ana Israeli anali nawo makhalidwe amene chakudya chinalinso mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza, koma analipo anthu amene ngakhale Yesu anabwera anapitirizabe kutsatira zinthu zimenezo. Chifukwa chake Paulo kwa 2 Akolose akunena kuti izi zinali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza, koma chinthu chenicheni ndicho Khristu. Mwachitsanzo pa Exodo chapter 12 verse 1 mpaka 14 pali nkhani yokamba za Passover, nthawi imene ana Israeli amapha mwana wankhosa ndi kumudya, ndipo amauza kuti akamadya mwana wankhosa amene akhale mwana wankhosa opanda banga. Mukawerenga pa Exodo chapter 12 verse 1 mpaka 14 akukamba za Passover, mukawerenga. Ndingofotokoza kamba kanthawi, ndipo akunena kuti anauza kuti mukamadya Passover muonetsetse kuti nkhosa imene musankhe ikhale yopanda chilema, ndipo mukamadya musamaswa mafupa ake. Passover imayimira Yesu Khristu, mwana wa Mulungu wa moyo opanda chilema. Ndipo pamene Yesu anafa ankabwera kuti adzachole mafupa ake, anapeza wafa kale sanachole mafupa ake. Kotero choyikika chonena kuti adzidya chakudya ichi, adzikhala ndi mwambo wakudya Passover, unali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza, zimayimira Yesu Khristu amene adzafa pa dziko lapansi, inde nkhosa ya Passover yakupulumutsa anthu. Komanso mukakawerenga pa Levitical chapter 26 verse 6 mpaka 8 akukamba za mkate opanda chotupitsa umene ana Israeli amadya, ndipo mwambo umenewu umayimiranso thupi la Yesu Khristu lopanda chotupitsa. Kotero unalipo mwambo okudya mkate opanda chotupitsa umene unali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza, ndipo chakudzacho chinali Yesu Khristu. Ndipo Yesu atabwera samasowekanso kupapitiriza kupanga mwambo inde wa chakudya chopanda chotupitsa. Komanso ana Israeli anali nawo masabata pambali pa sabata lachisanu ndi chiwiri, monga mwa malamulo 10 lamulo namba 4 anali nawo masabata, ndipo masabata awo ndiwo anali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza. Ana Israeli anali nawo tsiku limene iwo amapumula, tsiku loyamba la mwezi, tsiku loyamba la mwezi wa namba 7. Mukawerenga pa Levitical chapter 23 verse 24 mpaka 25 Yehova anauza kuti tsiku limeneli ndi tsiku la kukondwerera, tsiku la kuliza inde la kuliza malipenga. Ndipo tsiku limeneli linali sabata, amapumula samagwira ntchito, anayikiranso kuti sabata. Ndipo tsiku limeneli linali mthunzi wa zinthu zimene zili mkudza. Chifukwa mwa Yesu
tinapezadi chipulumutso ndi chikondwerero. Ndipo anayimba tsiku limenelo, Osana, Osana, mwana wa Davide. Unali sabata inde la mtunzi umene uli nkudza, ndipo chakudzacho anali Yesu Khristu. Ndipo anali nalo sabata lina la tsiku la chitetezero limene iwo amapumula samagwira ntchito, ndipo amakumana ndi kupembedza. Ndipo tsiku limene la chitetezero kapena kuti Day of Atonement linalinso sabata, ndipo amalikumbukira ndi kuchita pa tsiku la namba 10 la mwezi wina uliwonse, mwezi wa namba 7. Mukawerenga Leviticus chapter 16 verse 29 mpaka 31 akukamba za tsiku la sabata limeneli. Ndipo analinso ndi masabata awiri, tsiku inde la namba 15 komanso tsiku la namba 22 la mwezi wa namba 7 omweyo, limene anali nawo madyerero pa Leviticus chapter 23 verse 39 mpaka 41. Kotero ana Israeli, Yehova Mulungu akumwamba muchilamulo pambali popatsa lamulo la sabata la tsiku la chisanu ndi chiwiri, anali nawonso masabata ena amene iwo anawayikira amapumula. Tsiku loyamba la mwezi wa namba 7 chaka china chilichonse linali sabata amapumula, samagwira ntchito monga mwalamulo. Komanso tsiku la namba 10 linali sabata amapumula, tsiku la namba 10 la mwezi wa namba 7. Komanso tsiku la namba 15 komanso la 22 anali masabata amapumula. Kotero mmene Paulo akunena kuti izi zinali mtunzi wa zinthu zimene zili nkudza, amayankhula ndi anthu amene la sabata linali lilonse amakhala nayo nthawi yakuwerenga chilamulo, amachidziwa chilamulo. Kotero mmene Paulo ankayankhula ankadziwa kuti amvetsetsana, ndipo akhristu a Kolose anamvetsetsadi chimene Paulo ankayankhula. Osati kuti sabata la pamalamulo 10 la chisanu ndi chiwiri linali mtunzi wa zinthu zimene zili nkudza. Ayi, masabata 4 awa ndi amene anali mtunzi wa zinthu zimene zili nkudza. Ndipo mmene Yesu anabwera nafa nauka, sitikusowekanso kusunga inde masabata amenewa. Anapita anakwaniritsidwadi mwa Yesu Khristu. Ndi chifukwa chake Paulo kwa Hebrew chapter 4 verse 9 mpaka 10 akunena kuti momwemo utsalira mpumulo wa sabata kwa anthu a Mulungu, pakuti iye amene analowa mpumulo wace adapumulanso mwini wace ku ntchito zake, monga Mulungu kuzace za iye yekha. Paulo adatha kuwauza akhristu a kwa Kolose kuti alipo masabata amene ali mtunzi wa zinthu zimene zili nkudza, koma ukutsalira mpumulo wa sabata wina kwa anthu onse, anthu a Mulungu. Pakufuna kulekanitsa ndi kusiyanitsa ndi masabata ena, akufotokoza tsopano kuti munthu amene walowa mu mpumulowu wa pa Hebrew chapter 4 verse 9 mpaka 10 amapumula ku ntchito zake, monganso mmene Yehova anapumula ku zake za yekha. Kuti kumbutsa monga Yehova anapumula ku ntchito ya chilengedwe inde ku Genesis chapter 2 verse 2 mpaka 3, sabata lake limene Paulo akukamba pa Hebrew chapter 4 verse 9 mpaka 10 ndi limenenso Yehova anapanga. Hebrew chapter 4 verse 11, chifukwa chake tichite changu chakulowa mpumulowo, kuti wina angagwe mchitsanzo chomwe chakusamvera. Ndipo Paulo akuchenjeza kunena kuti inu ndine amene takhulupirira tikadziwe kuti ukutsalira mpumulo wa sabata osati kwa anthu osakhulupirira, osati kwa anthu a dziko lapansi, osati kwa anthu akuyenda zawo, koma kwa anthu a Yehova, kwa anthu a Mulungu. Kotero munthu wa Mulungu wina aliyense akadziwe ndi kuzindikira kuti ukutsalira mpumulo wa sabata kwa iye. Ndipo tichite changu tilowe mu mpumulo umenewu, kuti tingakhale imodzi mwa chitsanzo cha anthu ochita kusamvera. Ena amanena sabata limeneli amakamba sabata la kuzimu limene timalipeza pamene talowa mwa Yesu Khristu, timasiya zintchito zathu zakuthupi. Mvetseni bwino, Paulo akuti amene walowa mu sabata ili mu mpumulowu amapumula ku zake za iye yekha, monganso Yehova anapumula ku zake. Mu njira ina sabata ili ndi limene Yehova analipangapo, anapumulapo.
kotero ngati sabatali lili kupumula ku uchimo, kotero so Yehova anayenera kuti akukhala kuti anapumulako ku uchimo. Koma tonse tikudziwa Yehova sana chimweko sakusoweka kupumula ku uchimo, kotero vesi likukamba momveka bwino mpumulo uwu ndi wa tsiku lachisanu ndi chiwiri. Kotero kwa Kolose chapter 2 kumene Paulo akukamba masabata ndi mtunzi wa zinthu zimene zili nkudza, akukamba masabata akuchilamulo cha Mose amene ankasonyeza kuti tsiku lina ndithu kudzabwera nsembe imene idzaperekedwa ku dziko lapansi. Koma sabata iyi Paulo akukamba likanatsalirabe ndipo likanalipobe, ndipo imene tichite changu tilowemo kupanda kutero tikhala limodzi mwa chitsanzo cha anthu akuchita kusamvera. Kotero Mulungu akumwamba sana sinthe pena paliponse pamene anayankhula mchilamulo chake. Chilamulo cha Mulungu chimene chinaperekedwa inde kudzera mwa mtumiki wake Mose sichikuyenera kuzembedwa kapena kuthawidwa mawamba. Mawu amene Yehova anayankhula kumpatsa Mose tikagawa mzigawo zingapo anali mawu amene Mulungu akumwamba amayankhula kupita ku mtundu wa anthu monga anthu ake. Zilipo zimene Yehova adaona dziko lapansi, anaona kuti anthu amene asankha kuyenda ndine kukhala ndine akhale nawo makhalidwe ndi machitidwe osiyana ndi anthu a dziko lapansi. Ana anga akhale osiyana ndi anthu a dziko lapansi. Ndipo anapereka malamulo mu chilamulo cha Mose amene amafotokoza za mmene munthu wa Mulungu monga mwana wa Mulungu akuyenera kukhalira. Pamene tiwerenga chilamulo cha Mose ndi kupeza malamulo, tizizifunsa lamulo ili akulikamba Yehova monga kumuuza munthu mene akuyenera kukhalira kapena akulikamba monga kuyankhula kwa mtundu wa Yuda. Ndipo pambali poti chilamulo cha Mose chili nawo malamulo okamba za mmene Mulungu akufunira kuti zinthu zikhalire, mulinso chilamulo chakukamba kayendetsedwe kachipembedzo mmene timapezamo nkhani za misasa, mmene timapezamo nkhani yonena kuti tibwere ndi zopereka, timazipeza ku chilamulo cha Mose kayendetsedwe kachipembedzo. Nkhani za chachikhumi timazipeza mu chilamulo cha Mose, malamulo akayendetsedwe kachipembedzo. Potero mmene tiwerenga tidzitha kusiyanitsa kuti ili ndi lamulo la kuchipembedzo kapena lokamba za munthu mmene akuyenera kukhalira. Komanso m'buku la chilamulo cha Mose munali malamulo opita kwa ana Israeli monga mtundu wa anthu. Mulungu akumwamba pa dziko lapansi panali mitundu yosiyanasiyana, koma ana Israeli ndi mtundu umene Yehova anachita kuulenga unali wanyuwani anaotulutsa mwa Abrahamu. Kotero anthu monga achewa komanso ayawo angoni ali ndi zikhalidwe zawo, tili ndi zikhalidwe zathu, tili ndi magule athu, tili ndi kavalidwe kathu kamene kamatipanga ife kukhala osiyana ndi mitundu ina zimene timazitcha kuti zikhalidwe za achewa, zikhalidwe za alomwe kumapita uko. Koma ana Israeli unali mtundu watsopano wanyuwani, ndipo analibe zikhalidwe. Ndipo Yehova anapatsa malamulo amene amapangira iwo zikhalidwe. Malamulo ameneyo aliso m'buku la Mose, buku la chilamulo. Kotero tikamawerenga tidzapezamo malamulo, koma osati akutikudza ife, akukamba za ana Israeli. Mwachitsanzo Yehova anauza ana Israeli akamapanga zovala zisakhale zosakanikirana mitundu. Mtundu ngati akufuna apanga chovala cha kotoni akhale kotoni yekayeka, ngati chikufunika chikhale cha mtundu wa blue chikhale blue yekayeka, asasakanize. Ndipo chochitika ichi chinali chimodzi mwa makhalidwe a mtundu wa ana Israeli, konena kuti munthu ukapita umakapeza ku Israeli kuti munthu wina aliyense wavala chovala cha mtundu umodzi. Ngati ali green ndi green chovala chonse, ngati ili white ndi white ngati chikuonekera ichimu, osati pena blue pena white. Ayi, Yehova anauza kuti osamasakaniza. Linali lamulo lowapatsa iwo chikhalidwe. Anauza mukamamanga nyumba zanu
pamwamba mudziyikapo chotchinga kupewetsa kuti wina angagwe. Sizikutanthauza kuti inunso ndine lero timange choncho. Ayi, monga ana Israeli mtundu wa anthu analinso ndi chikhalidwe chakamangidwe kama nyumba awo, ponena kuti pamwamba pamakhala pa flat ndipo anayenera ayike chotchinga. Kotero mu chilamulo cha Mose munalinso malamulo okamba za chikhalidwe cha ana a Israeli. Komanso munali malamulo okamba za zinsembe. Munthu akala kwa chonchi akuyenera kupereka nkhunda, akala kwa chonchi akuyenera kupanga chonchi. Munali malamulo a zinsembe. Komanso munali malamulo okhudza zilango zoperekedwa kwa anthu amene achimwa. Yehova anali mfumu ya ana a Israeli. Kotero malamulo onse amene ankayendera monga dziko, monga constitution, anali operekedwa ndi Mulungu wakumwamba, amene amanena wakachita chigololo mumtenge mukamugende miyala. Malamulo awa onsenso anali mu buku lomweli, buku la chilamulo. Potero tikamangotenga monga buku la chilamulo, buku la Mose lonse kulitenga kuti tilitsatire likhaladi goli, koma tikhale nako kudziwa ndi kuzindikira kuti malamulowa anali osiyana-siyana. Ena anali malamulo onena kuti ndi zimene Mulungu wakumwamba akufuna kwa anthu onse amene abwera kwa iye. Ena anali malamulo opita kwa ana Israeli monga mtundu wa anthu kuphatikiziraponso mdulidwe. Ena anali malamulo akayendetsedwe kachipembedzo. Ena anali malamulo akayendetsedwe ka judiciary, kapena kuti nkhani za milandu. Potero pamene mawu ayankhula, chilamulo chinakhomedwa pa mtanda. Amene amayankhula amadziwa anthu amene akuyankhula nawo, amadziwanso chimene akuyankhula, kuti anali nako kuthekera kosiyanitsa kuti mmene ayankhula chonchomo akunena chilamulo cha mtundu wakuti. Kotero tikamawerenga chilamulo cha Mose, ngati pali chilamulo chokhudza inu ndine, ndi chilamulo chokhacho chimene chikukamba za dongosolo ndi ndondomeko yakachitidwe ka zinthu monga Mulungu mmene akufunira anthu akhalire. Komanso malamulo amene tikuyenera kusunga ndi kutsata ndi awo okhudza kayendetsedwe kachipembedzo. Inde monga zopereka ndi chilamulo cha Mulungu, monga zachikhumi ndi chilamulo cha Mulungu. Koma malamulo okhudza ana Israeli sakutikhudza ndi za ana Israeli. Malamulo okhudza zinsembe anakwaniritsidwa pamene Yesu Khristu anafa. Malamulo okhudza milandu, wachita chigololo mugende, anakwaniritsidwa pamene Yesu Khristu oweruza ona anabwera. Amene wachita chigololo waba wapha, oweruza wake tsopano ndi Mulungu wakumwamba. Kotero pamene tiwerenga chilamulo cha Mose ndikumva kuti chinatha, tikadziwe ndi kuzindikira zinatha ndi zina mwa izo, koma zina zikanalipo. Potero kuzemba chilamulo cha Mulungu chimene anachika monga dongosolo la zinthu mu dzina lonena kuti zinatha sizoonayi. Tikuyenera kusungabe chilamulo cha Mulungu wakumwamba. Atesalonika 2 chapter 2 verse 7 akuti, pakuti chisisi chakusayozika chayambadi kuchita, kapena chizunga kuti for the mystery of the lawlessness is already at work. Akunena Paulo mochonjeza kunena kuti titatha kudziwa chilamulo cha Yehova chilipo, ndipo malamulo a Yehova akanalipo, koma chilipo china chimene chili chinsisi ku dziko lapansi, kuti Satana mdierekezi anayika mphamvu yake mobisa ndi mwanseri, monena kuti khalidwe la anthu likapite molunjika, osati ku malamulo a Mulungu wakumwamba, koma kukusiya kumvera chilamulo cha Mulungu wakumwamba. Ilipo nyengo ni nthawi imene anthu timangonyasidwa ndi kungoyipidwa kumva chilamulo cha Mulungu wakumwamba. Ayi, sitikuyenera kutero, ndipo tikazindikira kuti Satana sanachisiye chilamulo cha Mulungu wakumwamba, anachita kutekera konse kuti inu ndi ine tisasunge chilamulo cha Mulungu. Ilipo mphamvu ya chisisi ndiyo bisika imene sitingayizindikira wamba, imene ikuyenda ku dziko lapansi kupangisa anthu asakhale chidwi ndi chilamulo cha Mulungu wakumwamba. Koma chilamulo cha Mulungu chinakalipo, ndipo tikuyenera kuchisunga. Deuteronomy chapter 6 verse 17 mpaka 18, muzisunga mwachangu malamulo a Yehova Mulungu wanu ndi mboni zace ndi malemba ake amene anakulamulirani, ndipo muzichita zolunjika ndi zokoma pamaso pa Yehova
kuti chikukomereni. Inu ndine tikuyenerabe kusunga malamulo a Mulungu wakumwamba, tikuyenerabe kuchita chifuniro cha Mulungu wakumwamba. Malamulo 10 akanalipo ndipo ndi wonse 10 kuphatikiziranso la Sabata. Malamulo osiyanitsa zopatulika ndi zosapatulika, zodetsa ndi zosadetsa anakalipo ndipo tikuyenera kusunga ndi kuwatsatira. Yesu Kristu kubwera anabwera kudzalipira mulandu oswa chilamulo, osati kubwera kudzachotsa chilamulo kuti tikonza kumangoyenda ndi kuchita mmene tikufunira. 1 Yohane chapter 5 verse 3, pakuti ichi ndi chikondi cha Mulungu kuti tisunge malamulo yake, ndipo malamulo yake saliwolemetsa. Akunena kuti Yehova potipatsa malamulo yake, potipatsa ndondomeko ndi dongosolo lakadyedwe, kamwedwe, kapembedzedwe, chinali chikondi cha Mulungu wakumwamba. Ndipo inu ndine ngati tifuna kulandira chikondi chimenechi, tivomere ndi kuyenda ndi kukhala mmoyo olingana ndi malamulo a Mulungu wakumwamba. Yohane 14 verse 15, ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Ngati muli nawo mtima ndi kunena ndi kuyankhula, Yesu ndimakukondani. Mawu akunena mukhale nawo mtima mkati mwanu ndi khalidwe losunga malamulo a Mulungu. Sizingatheke inu ndine kunena timankonda Mulungu, timankonda Yesu ndi kukhala mmakhalidwe oswa malamulo ake. Ayi, siziyendera limodzi. Ngati timakonda Mulungu, zionetsere pakusunga malamulo ake. Yohane chapter 14 verse 21, iye wakukhala nawo malamulo anga ndi kuwasunga, iyeyu ndiye wondikonda ine. Amene amakhala ndi malamulo a Mulungu, amene anadziwa ndi kuphunzitsidwa ndi kuzindikira malamulo a Mulungu ndipo amawasunga, Yesu Kristu akuti ameneyo ndi amene amamukonda Yesuyo. Akutinso koma wondikonda ine, ameneyu amene asunga malamulo wa ameneyu wondikondayu adzakondedwa ndi Atate wanga, ndipo ine ndidzamkonda ndipo ndidzadzionetsa ndekha kwa iye. Yesu Kristu akunena kuti iye amakhala kumwamba, Atate ali kumwamba, koma akhoza kuzionetsera kwa munthu. He can manifest himself kwa munthu, akhoza kuzionetsera kwa munthu, koma pokhapokha ngati munthuyu amukonda Yesu Kristu, amukonda Atate, komanso ndiye munthuyu asunga malamulo a Mulungu. Munjira ina ndikovuta kuti Yesu azionetsere kwa inu, azionetsere kwa ine ngati sitisunga malamulo ake. Ngati tifuna Yesu ationekere, azionetsere kwa ife mphamvu yake ndi ukulu wake, tikuyenera kusunga malamulo ake. Wanena yekha momveka, amene andikonda ine asunga malamulo, ndipo ine ndidzazionetsa ndekha kwa munthu ameneyu. Yesaya 51 verse 7, Yehova akuti mverani ine Yehova, inu amene mudziwa chilungamo, anthu amene mu mtima mwawo muli lamulo. Akunena kuti ife amene tamvera malamulo a Mulungu, ife amene taphunzitsidwa chilamulo cha Mulungu, inde kuyambira dzana lija, dzulo, komanso lero, ife amene tamva chilamulo cha Mulungu, ife amene tadziwa chilamulo cha Mulungu, Yehova akunena kuti tikuyenera ndithu kumvera iye. Ndipo Yehova akupitiriza kunena, musaope chitonzo cha anthu. Kaya wina anyoza, inu musaope zimenezo. Kaya wina aseka, inu musaope zimenezo, musanjenjemere nazo. Ngakhale kuopsedwa ndi kutukwana kwawo, ena atukwana kumene, inu musaope ndi kuopsedwa ndi zimenezo. Inu amene mwamvera ndi kusunga inde lamulo la Yehova, mveranibe Yehova Mulungu wakumwamba. Timalize ndi Mateyu chapter 7 verse 21 mpaka 23, pamene Yesu Kristu akukamba za chochitika cha mtsiku lotsiriza. Mateyu chapter 7 verse 21 mpaka 23 akuti, si yense wakunena kwa ine Ambuye, Ambuye adzalowa mu ufumu wakumwamba, koma wakuchitayo chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Ambiri adzati kwa ine tsiku lomwelo, Ambuye, Ambuye, kodi sitinanenera mawu m'dzina lanu, ndi m'dzina lanunso kutulutsa mizimu yoyipa, ndi kuchita m'dzina lanunso zamphamvu zambiri? Ndipo pamenepo ndidzafukulira iwo, sindinakudziwani inu nthawi zonse, chokani kwa ine inu akuchita kusayeluzika. Akuti tsiku lotsiriza limene Yesu Kristu adzabwera, inde kudzatenga anthu oyera, anthu olungama, inde kudzatenga anthu ake aja amene ankapezeke inde
pa nyanja ya mandala, inde akuimba nyimbo ya Mose komanso nyimbo ya mwana wankhosa. Ndipo tsiku limenelo podzatenga olungama Yesu pa dziko pano adzakhala pambiri tikudikirira ndi kuyembekeza nafenso atitenga. Ndipo Yesu adzamba kutenga anthu ake olungama, ndipo Yesu adzamba kutenga anthu ake oyera, kufikira nakuti zidzaoneka kuti Yesu wamaliza kutenga anthu ake, koma kuti akukhala ngati afuna adzipita padzakhala anthu ena amene adzakhale odabwa kwambiri. Zatheka bwanji mukukhala ngati mwamaliza kutenga anthu anu? Zatheka bwanji mukukhala ngati mwatsiriza mukufuna muzipita koma ife simunatitenge? Yesu tatifotokozereni chavuta ndi chani. Yesu, ngati panali anthu pa dziko lapansi amene timayembekeza kulowa mu ufumu wanu, ndi ifeyo Yesu. Ngati panali anthu auzimu pa dziko lapansi amene anthu akamaona amati apa pagona munthu wa Mulungu, munthu uyudi ali ndi mzimu wa Mulungu, ndi ifeyo. Tangoganizirani Yesu, ife tinanenera mu dzina lanu, tinanenera maulosi osiyana-siyana mu dzina lanu. Ganizirani Yesu, tinachotsa ziwanda mu dzina lanu. Ganizirani Yesu, tinachita zodabwitsa inde mu dzina lanu. Koma ndizoona mukutilero tatsala, zikutheka bwanji Yesu? Ndipo akunena kuti Yesu adzafukulira iwo mu tsiku limenelo. Pakuwafukulira choyamba adzanena, chokani kwa ine sindinakudziwani. Pali ena ananena nawo, sindikukudziwani, bora niko chifukwa mwina ndilo lokha sakukudziwa, mwina dzana dzulo anakudziwa. Koma anthu awa mu tsiku limeneli Yesu adzanena sindinakudziwani. Tanthauza kuti utumiki wawo wonse, moyo wawo wonse, kupemphera konse, kupembedza konse, Yesu Khristu sanakudziwe konse iyayi. Chachitika ndi chani kuti Yesu musadziwa anthu awo koma anadziwa dzina lanu? Chachitika ndi chani kuti Yesu musazindikira anthu awo koma anachita zozizwa mu dzina lanu? Akupitiriza Yesu, chokani kwa ine sindinakudziwani. Inu akuchita kusayeruzika. Mawu oti kusayeruzika akutanthauza kuti chani? Tiwerenge Bible la Chizungu, Matthew chapter 7 verse 23. English Standard Version akunena kuti, and then I will declare to them, ndipo ndidzanena kwa iwo, I never knew you, sindinakudziwani, depart from me, chokani kwa ine, you workers of lawlessness. Inu achikhalidwe ndi machitidwe osasunga chilamulo. New King James Version akuti, and then I will declare to them, ndipo ndidzanena kwa iwo, I never knew you, sindinakudziwani olo mpang'ono pomwe, depart from me, chokani kwa ine, you who practice lawlessness. Inu amene machita chikhalidwe ndi machitidwe osasamala chilamulo cha Mulungu akumwamba. Chimene atsalira anthu awa mu tsiku lotsiriza, amene akulira pa Matthew chapter 7 verse 21 mpaka 22, chimene atsalira ndi khalidwe lonena kuti anamva kuti kuli Yesu inde, anakhulupirira kuti kuli Yesu inde, amapembedza inde, amapemphera inde, koma mkati mwakhulupirira Yesu samasamala chilamulo cha Mulungu. Mkati mwapembedza Yesu samasunga chilamulo cha Mulungu. Ndi chifukwa chake mu tsiku lotsiriza Yesu Khristu akunena, chokani sindinakudziwani konse, inochita kusayeruzika. Kaya munapanga zozizwa sindinazidziwa, inochita kusayeruzika. Kaya inde munadzutsa akufa sindinakudziwani, inochita kusayeruzika. Kaya inde munachiritsa odwala, zimenezo ine sindikuzidziwa. Inu osasamala chilamulo cha Yehova, inu osasamala malamulo a Mulungu. Nyimbo imene imayimbidwa imaoneka yokoma ndi yosangalatsa. Chilamulo chinatha, tikhoza kumayenda mmene tikufunira, kumapembedza mmene tikufunira, opanda usachite ichi, opanda chita ichi, kumangopanga mmene wamverera. Likubwera tsiku Yesu adzakana, chokani sindinakudziwani, inu osasamala chilamulo cha Yehova. Chikhristu cha lero, kupembedza kwa lero, ndikosasamala chilamulo cha Yehova. Chikhristu cha lero, kupembedza kwa lero, kwangogonera poti ukhulupirire Yesu komanso ukhale nalo khalidwe. Just believe in Jesus and behave yourself. Ndi chifukwa chake chikhristu cha lero chimo chimadziwa ilo ndi chigololo, sapanga chigololo chimayalutsa. Chikhristu cha lero usamwe mowa,
samwa mwasaledzera zimayalutsa, sapha akakugwira umayaluka. Ndi Chikhristu chosayendera chilamulo wonga wosunga malamulo a Mulungu, koma chongopanga behave, chongokhala nalo khalidwe. Koma Yehova tsiku likudza adzakana Yesu oyendera Chikhristu cha makono ichi. Inde choimba nyimbo iyi, chilamulo chinatha ndife mfulu, chilamulo chinatha ndife mfulu. Ndi zosatheka ngakhale imfa ya Yesu anabwera kudzafa chifukwa sanafune kusintha. Inde chilamulo anabwera Yesu kudzapereka ngongole ya uchimo imene inabwera kamba koswa chilamulo, osati kudzachosa chilamulo. Usiku uno Yehova Mulungu wakumwamba akufuna inu ndine amene takhulupirira ndi kusankha kumtsata Iye tikachoke mu gulu ili limene tsiku lina adzanena nalo. Litatha kuyembekeza akubwera Yesu tikapumule, koma adzamva mawu okhumudwitsa, owawa ndi opweteka. Chokani, sindinakudziwani. Chavuta ndi chani Yesu? Mumachita chipembedzo chanu, mumachita kupemphera kwanu posasamala chilamulo cha Mulungu wakumwamba. Mulungu wakumwamba anayankhula mawu ake ndipo anapereka dongosolo, ndipo dongosolo limenelo tikuyenera kutsatira. Ndipo dongosolo limenelo taphunzitsana momveka bwino masiku apitawa. Ndipo Yehova musiku uno akuyembekeza inu ndine tichoke mu chigulu ichi chomamva ufulu koma ufulu wa chinyengo, chomamva mtendere koma mtendere wa chinyengo. Yehova anayika chilamulo, inde ndi dongosolo lakakhalidwe ka munthu akhale bwanji tikuyenera kutsatira. Yehova anayika dongosolo, inde ndi malamulo akapembedzedwe ndipo tikuyenera kutsatira. Yehova anayika chilamulo, tidye chani tisadye chani ndipo tikuyenera kutsatira. Koma onse amene ayenda gulu ili, inde longoti bwera chula Yesu monga anena kale Yesu, si wonse akuti Ambuye Ambuye adzalowa mu ufumu wanga. Likuza tsiku lowawa ndi lopweteka limene Yesu adzanena, chokani, sindinakudziwani konse. Mawu amene wa Yehova sakufuna adzanene ndili, inde sakufuna adzanene ndili. Chifukwa chake mausiku ameneyo takhala nayo nthawi yabwino yakuphunzira inde chilamulo cha Yehova. Ndipo owomboledwa tsiku limenelo lotsiriza adzayimba nyimbo ya Mose kuyimira chilamulo, inde nyimbo ya mwana wankhosa kuyimira kupulumutsidwa mwachisomo. Ngati simusunga chilamulo ndi zovuta sikungatheke kukayimba nayo nyimbo ya Mose chifukwa simunayidziwa. Yehova musiku uno akufuna inu ndine tikavomere ndi kulandira, inde ndikuvomereza kuti tikuyenera kukhala mmoyo muchipembedzo pachitike kathu kaziri lotsatira chilamulo cha Mulungu wakumwamba. Ndipo wina musiku uno amene akumva kuti Yesu ndi ali gulu ilo limene Yesu Khristu adzalikane tsiku limenelo, anena chokani, sindinakudziwani, ino ochita kusayeruzika, ino osasamala chilamulo changa chimene ndinachipereka mwa mtumiki wanga Mose, inde chimene ndinalemba ndekha ndi chala changa pa phiri la Sinai. Yesu Khristu adzakana, chokani, sindinakudziwani. Mawu amene wa Yehova asadzanene ndi kamba koumilirabe kufuna kukhala mmoyo muchipembedzo mukulambira koma mosasamala chilamulo cha Mulungu wakumwamba. Usufulu usimtendere tsiku likudza Yesu Khristu adzalikana. Koma lisanafike tsiku limene Yehova akupereka mwayi lero tikasinthe ndi kuyamba kuyenda moyenera, inde kuyenda m'malamulo ake, kupembedza malingana ndi malamulo ake, kudya malingana ndi malamulo ake, kuchita zina zonse inde malingana ndi malamulo ake. Ndipo mu tsiku lotsiriza tidzakhala nawo mwayi okayimba nyimbo osati ya mwana wankhosa yokha komanso nyimbo, inde nyimbo ya Mose, inde nyimbo ya chilamulo. Ngati lili khumbo lanu ndipo mukumva kuti muzoona, ndipo ndapezeka ine operewera pa chilamulo cha Yehova, ndapezeka ochepekedwa ine pa chilamulo cha Yehova. Ndipo Yehova akuyenera kundikhululukira ndipo ndiyambirenso kuyenda naye, osati monga mwakale koma mwatsopano, osati moyenda wamba koma motsatira malamulo ake, mopembedza malingana ndi malamulo ake, molambira malingana ndi malamulo ake, mwakudya, mwakuyankhula, mwakuganiza, inde mwakumwa malingana ndi malamulo ake.
mukaimbe pamodzi ine pamene tikufuna kupemphera tsopano. Mukumva kuti ngeni ndizona omboledwa adzayimba nyimbo koma si nyimbo wamba, ndi nyimbo ya Mose, inde nyimboso ya mwana wankhosa. Ndipo ndiwo khawo amene akhala moyo osunga chilamulo cha Yehova, chilamulo cha Mulungu na malenga, amene adzakwanitsa mu tsiku ilo kuyimba nawo inde nyimbo ya Mose imene omboledwa adzayimba tsiku limeneli. Ina ndikutheka mukumva kuti mukuyenera kulandira Yesu Khristu mwapaderadera, ndipo mukufuna pemphero lapaderadera. Pamene mulipo mungaende ndikubwera kutsogolo kuno kumanzereko, pamene titha zonse tikhala nanu pemphero lapadera. Amene mukumva mwapaderadera kuti mukufuna pemphero lapaderadera, kuyambanso kuyenda ndi Mulungu wakumwamba. Ngati mukumva kuti mukusoweka inde pemphero lapadera, mukhoza kuyenda mbuya tsogoloko, kapena zonse zikatha tikumane kutsogoloko kumanzere pangako, titseke m'maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndi wamkulu ndinu Yehova, Mulungu wamkulu, Mulungu wa moyo, amene muli kumwamba. Inu Mulungu wa dongosolo, amene simupanga zinthu mwachisawawa iyayi, amene munatiyikira dongosolo inde kuyambira munda wa Edeni, koma zinatilaka tinadya mtengo uja umene munati tisadye zipatso zake. Titatuluka umo pokhala mdziko la uchimo, zinthu zambiri zinapezeka zoyipa ndi zonyansa. Ndipo pakupezeka zambiri zoyipa ndi zonyansa, chilamulo chanunso chinachulukanso, koma chilamulo ichi munatipatsa, ndipo munapatsa mwa mtumiki wanu Mose, nayenda nacho mwa nsisi zanu ndi ana Israeli, kufikana kuti mtsiku la lero ife takhala nawo masiku abwino akuwerenga ndi kugawana za chimenechi. Zikomo chifukwa cha chisomo chimenechi. Ndipo mwatiuza kuti chilamulo chanu sinkhaza, sikufuna kumpondereza wina, sikufuna kumfinya wina, koma ndi chikondi chanu. Ndipo ndi chikondidi chifukwa chilamulo chanu tikachiyang'ana ndi mawu amtengo apatali. Koma Satana mdierekezi amatinyenga ndi kutipusitsa, sitikuyenera kutero, sitikuyenera kuyenda zimenezo, ndi zolemetsa ndi zothodetsa. Koma mwatiuza golirani, chilamulo chanu si chinthu cholemera iyayi. Tapezeka musiku uno Yehova operewera pa chilamulo chanu, operewera pa chifuniro chanu. Ndipo tamva Mbuye wathu Yesu Khristu mu tsiku lotsiriza adzakhala nawo onse amene anayenda ndi kukhala mmoyo osasamala za chilamulo chanu. Yehova ukonda, Mulungu wachifundo, tikhululukireni mphulupulu yathu ine iliyonse imene ife taperewera inde pa malamulo 10, inde komanso pa chilamulo chanu choperekedwa ndi mtumiki wanu Mose, inde pa chilamulo chakusiyanitsa zoyera ndi zodetsedwa, zoyenera kudya ndi zosadya. Yehova mutikhululukire ndi kuti mulandire wina aliyense wa ife paika, ndi kuti kuyambira lero kupita mtsogolo tikayende nanu, tisakayendenso mu njira zathu zakale. Ndikuti pamene tsiku lotsiriza lifika, omboledwa akadzatola azeze awo ndi kuyamba kuyimba inde nyimbo ya Mose, nyimbo ya mwana wankhosa, pasazakhale mbali ife yojejema chifukwa choti china sitinachite. Kanafeni ndikutitsogolera, ndikuti tisabwerere mbuyo ndikupita chitsogolo, ndikuti tisabwerere mbuyo koma tipite chitsogolo. Talitsani wina aliyense amene anabwera musiku uno, ndi wina aliyense amene anatenga nthawi yake kumamvetsera pamene mawu awo akufika. Talitsani mnyamata uyo, tsikana uyo, mayi awo, bambo awo, komanso mafumu athu. Ndipo mupitirize kukhala nafe kufikira na msonkhano wonse utatha. Tisowa mzimu wanu, tisowa mphamvu yanu koposaposa. Pamene zonse izi zitha Yehova, ndi khumbo lathu wina aliyense pano dzina lake likapezeke mu buku lanu la moyo. Mutamandike, mkwezeke, mu dzina la Khristu Yesu tapemphera. Amen.